Bismillahirrahmanirrahim. Nèka bahas masalah kadhi ponapa orèng wara' è dâlem nyarè èlmo. Sala sèttongnga wara' ka'dinto ta' lebur dâ' ka pasar, bân dhâ'ârân-dhâ'ârân sè dâri pasar. Napa polè entar ka internet otabâ entar ka tempat PS. Nèka santrè nèka ta' andi' wara' sama sakalè. Kan lambâ' entar ka padhâ'âr dâri tempatta pasar ta' kasokan. Polana neng pasar ka'dinto tempatta, napa nyamana, along-polong orèng sè ta' andi' èlmo, sehingga ghâmpang èkennèng najis, dhâ'ârân-dhâ'ârân ka'dinto ghâmpang èkennèng najis. Kemudian, ta' adzikir neng pasar. Kemudian nyakè'è atèna orèng fakir. Anapa para ulama ka'dinto ma' ta' adhâ'âr? Bâdâ sabâgiyân, bâdâ sabâgiyân. Bânnè adhâbuwâghina haram. Ta' adhâbuwâghina haram. Tapè mereka ka'dinto ta' adhâ'âr dhâ'ârân neng pasar, sabâgiyân ulama. Sabâgiyân ulama ta' adhâ'âr dâri dhâ'ârân pasar. Karana è pasar tempatta ta' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', neng pasar ka'dinto tempatta orèng-orèng fakir mèskèn sakè' atè. Dâremma ma' sakè' atè, bâdâ orèng fakir ajhâling parkara bhâghus neng pasar ta' bisa mellè. Sehingga atèna nèspa. Coma ta' bisa mellè kok, iyâ. Saka'dinto. Dhâddhi bâdâ parkara-parkara sè bisa nyakè'è atèna orèng fakir mèskèn. Bân fakir mèskèn ka'dinto sangat dihormat sareng Allah bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, ka'dinto alasanna sabâgiyân para ulama ta' kasokan dâ' ka pasar, ta' kasokan dâ' ka dhâ'ârân sè bâdâ neng pasar. Napa polè tempat-tempat, misalnya internet, santrè iktikaf, ya kan, internet. Otabâ neng PS, tempat PS, tempat mainan-mainan, otabâ tempat kafe. Mahu makan, bukan tempatnya ka'dinto. Bânnè tempatta, ta' sambung bhunten. Antara santrè bân tempat-tempatnya nèka. Jhâ' samongkènga jhuko' ka'dinto. Jhuko' bhâi, jhuko' tasè', èsabâ' neng akuarium, matè napa bhunten? Hah? Matè, Ji. Mon bit-abidhân. Èsabâ' partama kalè, ta' matè. Jhâ' jhulâ. Kèng terros, mon. Saarè, du arè, sajhâm, sajhâm, matè. Anapa? Bânnè tempatta antara accèng sareng sabâ'. Ajunan sanèka jhughân, walaupun è kanto padâ bhumina. Tapè manabi santrè nèka bâdâ neng maso' ka tempat PS, nèka jhâ' sampè' pernah, samennit langsung samabut orèng. Arapa? Bânnè tang tempat è dinna', ta' oksigenna ta' padâ. Hawana ta' padâ. Tang hawa rè hawa èlmo, hawa dzikir, baru pernah. Saka'dinto orèng sè, napa nyamana? Orèng sè wara' è dâlem nyarè èlmona. Ala kulli hal. Pasar ka'dinto, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk napa, abghadul bilad ilallahi ta'ala aswaquha. Palèng ta' kasokanè tempat ka'dinto sareng Allah, pasar. Terros, "Wa ahabbul bilad ilallahi ta'ala masajiduha." Palèng èkasennengngè tempat èngghi ka'dinto masjid. Tapè, anapa ma', napa nyamana? Anapa ma' pas masjid sè èkasennengngè sareng Allah? Anapa ma' pasar ma' èkasokanè sareng Allah? Napa pasar tomanna ma'siyat? Bâdâ masjid adzikir. Sobung masjid adzikir, ma' masjid sè èkasennengngè sareng Allah. Padahal padâ tanana, padâ ta' toman adzikir. Pasar ta' toman adzikir, masjid ta' toman maca Qur'an. Adâ' carètana masjid maca Qur'an. Oh, toman bâdâ. Bâdâ. Toman bâdâ. Masjid maca Qur'an nèko bâdâ sakalèyan. Dhân onèng Yaman, nyamana masjid, abdhina kennal Masjid Sari, ya. Masjid Tian. Masjid tiyang. Karena neng tiyang ka'dinto sabbhân bâdâ orèng maos Al-Qur'an, èpanyarè. Oh, bâdâ sè sala. Kalimat bâdâ sè sala. Èteggor kalabân tiyang. Tiyang nèka neggor. Neggor bâcana. Oh, sala. Nyarè sè bhender. Èbâca. Nèka tembok sè. Ternyata kapan èsarè sowara nèka dhâri tembok. Mon Madhurâ bânnè tembok nèka. Cuma sowara ma' kerja ya maca ra'a. Tapè neng Yaman nèka bâdâ Masjid Sari Yaman, pojok-pojokan. Tapè ala kulli hal, nèka masjid sobung sè adâ' sè adzikir, èngghi jhughân ta' arasana. Tapè masjid nèka èkasennengngè sareng Allah, polana orèng sè bâdâ neng masjid. Pasar èdhukanè sareng Allah, polana orèngnga sè bâdâ neng pasar. Dhâddhi, tempat nèka tergantung orèng sè nempatè. Tempat nèka molja, tempat nèka bânnya' barokah, bânnè kèng polana tempat, ya. Tapè kèng polana sè nempatè nèka rèng-orèng sè bagus. Akadhi masjid. Masjid antara Masjid Injilan sareng Masjid Mekkah, Masjidil Haram, padâ masjid, ya. Tapè padâ napa enten? Jelas ta' padâ. Anapa ma' masjid? Masjid Nabawi sareng Masjid Rangpao, adâ' Rangpao masjid. Masjid Sampang, padâ? Ta' kèra padâ. Èngghi ta' padâ bângonan. Bânnè ghun ta' padâ bângonan. Barokah sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' padâ, bhunten. Neng Masjidil Aqsa, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa." Terros marèna kenapa? "Alladzi barakna haulahu." Masjidil Aqsa sè èparèngè barokah sekitar. Sampè' sekitar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsebbhut bâdâ barokah. Bânnè ghun masjid. Sekitar. Mon masjid bâdâ barokana, maklum masjid. Tapè bisa abaroka'è ka sekitarra, nèka hebat. Orèng soghi bânnya' pèssèna, maklum, orèng soghi alako. Tapè mon tatangghâna noro' soghi kèya, barokana orèng soghi nèka, nèka hebat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Bânnè alladzi barakna," bânnè sè èparèngè barokah masjid, tapè sekitar noro' ollè barokah. Nèka Masjidil Aqsa, kadhârina hebatta èsèfatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana bânnè karo neng sèttong tempat, tapè neng sekitar ollè kèya. Lesh, anapa? Ternyata sè nempatè neng Masjidil Aqsa, fihi kuburul auliya wal anbiya. Karena neng sekitar Masjidil Aqsa, anapa ma' èparèngè barokah? Neng ulama tafsir adhâbuwâghi, karena neng sekitar bânnya' kobhurra para auliya bân para anbiya, para nabbhi bân para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè tanana sè bisa aparèngè barokah, tapè kèng polana è dâlem bânnya' rèng-orèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid Nabawi, ta' koca'aghi neng Masjid Nabawi, è dâlem makè bâdâ pongghâbâ. Bâdâ pongghâbâ è dâlem. Makana èkoca'aghi Masjid Nabawi. Neng Masjidil Haram, Masjidil Haram sè abâdhi sèra? Nabi Ibrahim. Èbhânto Nabi Ismail, terros èbhânto kalabân Malaikat Jibril. Oh, Malaikat Jibril la bângon Ka'bah. Dhâddhi, masjid nèka ta' koca'aghi, artèna perbedaan antara sèttong ka sèttong ta' padâ. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ajellassaghi masalah Masjid Quba. Neng Masjid Quba, "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi." Neng Masjid Quba. Masjid Quba rè ècipta'aghi, èdhâddhiyâghi, èbângon karena asas takwa. Pondasina takwa, ussisa 'alat taqwa. Kemudian, arapa Masjid Quba ma' èsebbhut? Ternyata fihi rijalun. È lem dâlem bâdâ rèng-orèng sè ta' padâ bi' orèng laèn. Apa sèfatta orèng sè bâdâ neng Masjid Quba nèka? Yuhibbuna ayyatatahharu. Ayyatatahharu, lebur anyocè'èn, nyocè'èn atèna, artèna orèng-orèng sè bâdâ neng Quba nèka atèna ta' andi' rasa sèfat dengki, sombong, riya, neng atèna ta' andi' rasa sèfat salaèn dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' rasa sèfat terro èpojhi kalabân salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atèna soccè, sè korowa bâdâ sè maha soccè. Atèna soccè salaèn dâri sè maha soccè. Nèka sèfat-sèfatta orèng sè bâdâ neng Quba. Mangkana sampè' èsebbhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, polana èssèna laèn. Èssèna Masjid Quba, èssèna Masjid Quba. Nèka, napa nyamana? Saka'dinto masjidda para ulama, para auliya, para sholihin. Kan abdhina èajhârin kalabân ru-ghuru. Manabi neng tangghâl 21 Ramadan ka'dinto, santrè Darul Mustafa, santrè neng Yaman ka'dinto sareng beliau lastarè asholat tarawih, asholat Isya sareng asholat tarawih, mulai dâri sekitar kol 9, kol 8.30 sholat Isya, lastarè sampè' kol 11. Berarti 2 jam setengah, khusus manabi tangghâl 21 cepet, sampè' kol 11, biasa sampè' kol 11.30. Kol 11 atau kol 11 kurang saprapat nèka la marè ampon. Sholat Isya sareng sholat tarawih. Nèka langsung menuju dâ' ka pindah polè. Manabi tangghâl 21 dâ' ka Masjid Segaf. Entar ka Masjid Segaf. Apa ma' ghi' entar ka Masjid Segaf? Jhâ' bâdâ masjid, jhâ'. Kan la cokop atarawih sèttong. Bhunten. Polana è ka'dissa' bâdâ masjid, nyamana ècipta'aghi, napa, sè abâdhi Qutbul Auliya. Walina Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi masjid kènè' ènyama'aghi Masjid Segaf. Beliau adhâbu, "Wallahi, engko' ta' abângon masjid rèya kecuali neng ca'na rèya hadir Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bân neng mihrab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mangkana, bâ'-abâ'ân èajhârin sopajâ bâ'-abâ'ân ka'dinto lebur dâ' ka tempat-tempat sè èbângon kalabân para auliya. Mon tempatta padâ, padâ tanana, padâ dâri semmènna, tapè sè malaèn èngghi ka'dinto sè ngennengngè. Marè ka'dinto, biyasana manabi dâri Masjid Segaf pindah polè. Masjid-masjid sè neng Tarim nèka, masjid-masjid sè neng Tarim, beliau ka'dinto ngajhâk santrèna asholat dua rakaat, keluar polè. Pindah polè masjid, asholat dua rakaat. Saka'dinto, sampè' mungkin mon koro 10 masjid, 11 masjid, alomampa, alomampa, kalau sholat, alomampa, sholat saka'dinto. Dhâddhi, ngaonèngè bâ'-abâ'ân, manabi samangkèn, bhidhâna tempat nèka bânnè dâri tempat, tapè dâri èssèna tempat. Al-makan ala qadri makin. Tempat nèka tergantung orèng sè tempat, sè nempatè. Tapè samangkèn manabi pasar, ya, pasar sahabat, oh, lebih bagus daripada pondhuk, ya. Dari sebagian pondhuk lebih bagus pasar para sahabat. Anapa? Sayyidina Umar adhâbu, "Man lam yatafaqqah la yadkhul suqana." Orèng manabi ta' alim fikih, ta' ollè maso' ka tang pasar. Ta' ollè maso' ka pasar orèng Islam, manabi orèng ka'issa' ghi' ta' alim fikih. Mungkin neng zaman para sahabat. Tarbiyah min tarbiyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma kèra manabi pas bâdâ tolèsan, ta' ollè sè ajâ, ta' ollè maso' koperasi kecuali la marè ngatammaghi Fathul Qorib. Dâ' remma Ustaz Bisdui. Ala kulli hal. Nèka enten, enten, ta' osa. Pon. Tapè kodhu onèng hokomma. Kodhu onèng hokomma. Dan mon sampè' na'-kana' kènè' mellè samangkèn. Padahal kita ahlut tasarruf, na'-kana' kènè'. Syarat coba, syarat orèng sè ajhuwâl ka'dinto ahlut tasarruf. Orèng sè mellè, termasuk syarat orèng sè ajhuwâl, aqidan kan, min ahliyatit tasarruf. Termasuk ahliyatit tasarruf, kodhu andi' akal, baligh. Ghairu mahjur. Ta' boikot kalabân pamarènta orèng nèng, ta' kekak. Ta' bânnya' otangnga, jhâ' samongkèngan. Otabâ ta' israf. Nah, semakin na'-kana' kènè' lè-mellè, ta' roko'. Oh, ternyata ngangghuy bai' ma'ato. Ngèrèng. Dhâddhi, sè ajhuwâl tapè kodhu onèng hokom. Artinya petugas koperasi ini kan paling ten kodhu juara nih. Fikih, nah. Ini bagi rompon, kodhu ngaonèngè hokom-hokom. Wa illa noro' madzhab Imam Malik, "Ma yu'addu bai'an fahuwa bai'." Setiap sesuatu sè èanggep jual, nèka ampon sah, asalkan ta' mengandung sifat-sifat gharar bân sè laèn. Ala kulli hal. Dhâddhi, nèka pasarra para auliya bân pasarra sholihin. Hatta neng Tarim. Abdhina sè ngaonèngè neng Tarim. Nèka sabâgiyân bânnya' manabi hatta tentang tokang taksi, tokang taksi. Neng Yaman sobung taksi online, taksi offline kabbhi. Dhâddhi nunggu napa ya, mana? Nunggu pelanggan nèka maca Qur'an kabbhi. Mulai keluar dari anu, tina, entar ka pasar. Nèka supir-supir nèka bâdâ sabât, ta', èngghi bânnya' sè neggu' Al-Qur'an, sè maca Al-Qur'an. Sambil nunggu orèng sè entar ka pasar, sambil neggu'. Neng pasar sanèka jhughân, bâdâ sè maca Qur'an, bâdâ sè neggu' tasbih, bâdâ sè abhâlâjhâr kètab, nunggu pelanggan sambil maca kètab. Nèka pasar bânnè ghun pasar laèn nèka. Nèka barokah ongghu. Kan Sayyidina Al-Imam Al-Junaid ta' mokka' pasar, beliau nèka alako toko. Termasuk wali min auliyaillah, bahkan guru mursyid thariqah Sayyidina Al-Imam Al-Junaid ka'dinto. Tapè mokka' alako, akasab beliau. Tapè tèngghu kasab bânnya' napa? Pola lebih bagus daripada bâ'-abâ'ân sè èkoca'aghi kèyaè samangkèn nèka, bâ'-abâ'ân nèka. Sè mat-hormatè nèka ta' letta'. Sayyidina Imam Junaid, mursyid thariqah, ulama rajâ neng zamanna, tapè ghi' mokka' pasar. Abdullah, onèng. Ghi' mokka' pasar. Tapè onèng ta' mokka' mat'am, kecuali asholat 100 raka'at neng mat'amma. Sampai itu, ngiser santai. Enten bânnè mat'am, toko, dukan, dukan. Sayyidina Imam Junaid. Ta' mokka' pasar kecuali asholat. Wah, nèka, Bu, nèka pasar ta' padâ samangkèn, ta' bisa maso' ka, napa nyamana, abghadul bilad ilallahi aswaquha, ta' bisa samangkèn. Anapa? Sebab sè nempatè rata-rata èngghi abghadul bilad ilallahi aswaquha, karena neng pasar nèka samangkèn biasana tempat apa-sompa, billahi engko' mola sering. Nganu kabbhi la èghendhâghin kabbhi, co-koco arghâ 1000, èkoca' 100.000 kabbhi, sabâdâna macem-macem. Tempatta co-ngoco, tempatta asompa, tempatta nèka. Nèka biasana neng pasar. Tapè manabi pasar Al-Imamul Junaid, pola lebih bagus daripada kamar bâ'-abâ'ân. Kamar bâ'-abâ'ân la duha, wala istikharah, wala napa, tempatta ngobrol, tempatta co'-ngèco', bahkan naudzubillah bâdâ sabâgiyân sè ako'-roko'an neng pojok-pojokan. Nah, itu tempatta orèng sè ghafil, sè loppa dâ' ka Allah, sè hisab berrâ' neng akhèrat. Tapè manabi Al-Imamul Junaid, walaupun mokka' toko, hadza yadkhulul jannah bighairi hisab. Nah, maso' sowarghâ insyaallah tanpa hisab, deh. Anapa? Padahal mokka' toko. Dâ' remma sè hisab, mon sabellunna mokka' toko, asholat 100. Hadza Imamul Junaid. La ilaha illallah. Bâdâ samangkèn sabâgiyân masjid èghâbây aselfie. Bagus, bagus. Kiri-pèngkir tempat car-pacaran. La èlarang wala napa. Naudzubillah summa naudzubillah. Bâdâ tempat masjid. Bânnè, masjid ta' sala. Orèng sè sala. Mon masjid ta' sala. Entar ka masjid rèya, anu apa, tuh-butuhan. La haula wala quwwata. Sè biasana masjid nèka tempatta èghâbây asholat teka dua rakaat, dua rakaat nèka ngèng karo èghâbây tuh-butuhan. Tempat ini masjid bagus, indah, tuh-butuhan, mulai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka zamanna ghaflah, zamanna orèng sè loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-qabid fiha ka-ajri khamsin. Orèng sè sekken dâ' ka aghâma sunnah, dâ' ka sunnah Rasulullah, ngangghuy siwak, asarèn ngadhep ka bârâ', sabellunna tèdung adu'a, kalowar dâri masjid adu'a, orèng ghellâ' ta' abhâjâng kacuali aberjamaah, orèng ghellâ' dhâbuna Rasulullah ka-ajri khamsin, padâ bi' andi' ibadah 50 kalè ibadah daripada zaman samangkèn. Dhâbuna Rasulullah, "Minna au minhum, ya Rasulullah?" Qala Rasulullah, "Bal minkum." Rasulullah, 50 kalè ibadah ka'dinto okoranna orèng neng akhir zaman napa okoranna neng awal zaman? Artèna neng para sahabat, dhâbuna Rasulullah, okoranna 50 sahabat. Artèna neng zaman samangkèn, zaman sè bânnya' loppa ka'dinto, mon ghi' bâdâ santrè èparèngè taufik sareng Allah ta' abhâjâng kacuali maos Al-Qur'an tekka salembâr saarè istiqomah, nèka morèd dhâbuna Rasulullah padâ bi' ngalakonè setiap ibadahna padâ bi' ibadahna 50 sahabat. Padâ bi' ibadahna 50 sahabat. Ya Allah, bitaufik, moghâ-moghâ èparèngè taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amakna malolo. Kamu dapatkan kamu nih. Maknana. I'lam anna awwalat thariq nèka marè. Nèka, Bang. Fa huwa hasbi wa ni'mal wakil marè, Bu, Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam. Ngaonèngana ajunan, inna awwalat thariqi, saongghuna awwala jhâlân. Ba'isun panèka parkara sè masemangat. Majâgâ. Ba'isun panèka parkara sè masemangat, sè majâgâ. Qawiyyun sè kowat. Yuqdhafu sè ètèmpèllaghi, sè èsabâ'. Sè ètèmpèllaghi otabâ èsabâ' ponapa ba'is fi qalbil 'abdi ing dâlem atèna kabulâ. Yuz'iju aganggu. Ponapa ba'is hu dâ' ka abet. Wa yuqliq bân mata' tennang. Ponapa ba'is hu dâ' ka abet. Wa yahussu bân adorong. Apa bhâsa Madhurâna adorong itu? Hah? Apa? Adorong. Nyotok. Wa yahussu bân nyotok. Wa yahussu bân nyotok ponapa ba'is hu dâ' ka abet 'alal iqbal, dâ' ka ngadhep 'alallahi, dâ' ka Allah. Wad daril akhirati bân arè kiamat. Wa 'alal i'radi bân mèngo, bân dâ' ka mèngo, nyèngghâ, nyèngla. Wa 'alal i'radi bân dâ' ka mèngo, otabâ nyèngghâ, otabâ nyèngla, padâ nèka ma'nana. 'Anid dunya, dâri dhunnya. Wa amma bân dâri parkara, wa amma bân dâri parkara, al-khalqu dhinèng makhluk, masyghulun panèka sibuk. Al-khalqu dhinèng makhluk, masyghulun panèka sibuk bihi kalabân ma. Bihi kalabân ma min imaratiha, ropana dâri ajaya'aghi, menjayakan, ama'murraghi, ama'murraghi dhunnya, ajaya'aghi dhunnya, ama'murraghi dhunnya, padâ, wa jam'iha, bân ngompollaghi dhunnya, wa tamattu', bân neng-senneng, wa tamattu'i, bân neng-senneng, bi syahwatiha, kalabân pan-bârâmpan syahwatta dhunnya, wal ightirari, bân tipu daya, èkennèng tipu, wal ightirari, bân èkennèng tipu, bi zakharifiha, kalabân pan-bârâmpan kamewahanna dhunnya. Bi zakharifiha, kalabân pan-bârâmpan kamewahanna dhunnya. Annallaha ta'ala yarzuquna al-ba'isul qawi lil iqbali lillahi ta'ala wal i'rad amma an siwallahi ta'ala wa ma la yuhibbullahu ta'ala wa la yuhibbu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wa yarzuquna kamalal iqbal wa kamalal iqbal wa tawajjuh wal muqabalah lima a'tallahu ta'ala ila, wa lima a'tana Allah ta'ala wa lima andamanallahu ta'ala wa iftarada alaina Allah ta'ala. Wa nas'alullaha ta'ala al-qabul kama, al-qabul wa dhuhura athar, wa dhuhura atharihi fina wa fi auladina wa dhurriyyatina fi shiddati tawajjuhi wa raghab ila ma indallahi ta'ala wa inda rasulih sallallahu alaihi wasallam. Wa annallaha ta'ala yarzuquna kamalal مفتاح باب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا بخير ورزق وعافية، وينظر إلى أحوالنا وأهل الأمة المحمدية في المشارق والمغارب، أن الله تعالى يفرج عنهم كروبهم ويشفي مرضاهم، ويؤلف ذات بينهم ويجمعهم على، ويجمع شملهم على الهدى، ويؤلف ذات بينهم ويجمع شملهم على الهدى والتقى والعفاف والإقبال والتوجه والمتابعة والمحبة لسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم، على من شيوخنا وعلى من وصل سنة إلى حضرة النبوة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.